Ua vaai atu i le isi taimi, ua share solo mai e le toatele le faamanuia ava a le faaao o le Ekalesia Agape, o le o ia foi o le faauluuluga o le Aoga Tusi Paia a le Agape. Le susuga ia o ai foi le Benjamin, Peniamina Williams, Peniamin, Peniamina Williams. Manatua mai o le tamaloa o le fomai o le Tusi Paia. O le fomai o le Tusi Paia. Ae aua foi ne i galo ia i tatou Samoa, o le tamaloa tulou lava le auauna a le Atua. Ou te iloa po o le aposetolo po o le, po o le a lona faalagiga la i ai. Ae sina little briefing foi na le agai i le, i le, i le auauna a le Atua. A o le tagata o le tagata o le upu. A o le tagata foi o le aganuu. Ioe. Tuu atu foi le aganuu tatou matai. Aua lava ne i fakemekeme se isi pe ao ni mea agisi i le tamaloa. Ioe, Peniamina Williams, tulou lava, ou te le o mailoa po o ua suafa, ia ae leaga e, o le, o le susuga i le taitai pe matai pe le matai e le... Sa i ai la lana faamanuiaava ou te le o maua lelei le auga o le faa, o le feiloaiga. Ae ou te iloa a o fai lau tala, ou te iloa la e sue mai e le tatou producer, e le afioga ia Misa ma le uso ia Oscar. O le, e malie, e logo malie lana saunoaga, ae ua matua momoli sao mai ai lava e le auauna a le Atua. Aua ne i toe faia e tatou nei mea o ni taitaisili, e leai lava nisi tau o ni taitaisili. Ioe. Pei ona ou fai atu, manaia ia, ua leva ona ou te iloa le toatele o isi e le o silafia latou te share ina, latou te le o silafia o le taitai, o le susuga i le faaao o le Agape, ia, ministry. Ua leva foi na i le Assemblies of God. Ou te iloa le galulue faatasi lava auauna nei. Lea ua maua mai, le la tuutuu i luga, faafofoga lelei mai ia. I think e le o maua, I think e le o maua le tapaga o le ipu pei e atagia mai i lau faalogologo i le faiga o le tautali, le faiga o lana taliava. E foliga mai sa alaga e le kufaava le ipu a le taitai ma faaigoa o le taitai sili. E pei e tauatagia mai ina ua maua loa le ipuava a le susuga i le taitai o le Ekalesia, po o le susuga i le faafeagaiga, po o le aposetolo, lea e fai ai lana tala na e le o ia o Tuilaepa o le taitai sili. So I can imagine, aua ou te le o maua tele pe na faapefea ona alaga e le tagata lea na nofo alaga le ipu a le susuga i le faafeagaiga. But lea ua maua mai le tatou kilipi lea, faafofoga foi la i le faiga o le tala, ae tua foi la o Patatua, na matua tatala ai e le aposetolo, ia po o le susuga i le auauna a le Atua, po o le fomai o le Tusi Paia ma le aganuu, na ia tatala ai loa le faaaogaina o le upu sili. Lea tatou te, lea ua o isi faa, a, tulou a, e le tau fai atu foi, lea na fai mai ia, lea fai mai ai Molioo ua faavalea ai e le fafine le isi toeaina o Tuilaepa i le igoa o le taitai sili. Ae usi mai lau faafofoga. Ua ou avatua leaga lea ua ou afea lau faamalo i auauna a le Atua. Usi mai lau faafofoga. Saunoaga a le ave le taitai o le HRPP. Ou sa i ai tala fai mai o le usikai sili lo le ga'o. O le mafuaaga lea o le tatou mafatia ona o le finagalo o le au ga'o. E ifo mai le agelu ia ia. E fai mai o age, aua e te ifo mai ai. O au o se tasi o uso o le galuega. Le Atua, matou te ifo aku ia te. E lua sili e sili ai tagata. O le sili muamua, ua afio age Iesu ae valaau i ai le isi fafine. Amuia le manava na e faamu ai. Faaliu Iesu fai mai, e sili oe pe a e faalogo ma fai. Le sili lona lua, upu kaumavae a Iesu i ana folasaga o le a malaga, ae sa'i le ausoo, ae alu la a faafefea le galuega. Mai Iesu e sili mea tou te faia i lo mea ou te faia, aua o le a ou alu, uiga mai lea o le Agaga Paia. Ua lua sili. A la e tusi mai le lima o le perofeta ma faaigoa le tama lea. E igoa o ia o le sili, pe le sili o tagata. Sili, koe pe ma le isi sili o tagata. Ae a ko Isaia le upu ese faagiagia e pei o le fua. E sili, sili, ese. E le o Tuilaepa se ese. E le o a foi se taitai sili. A o le pua o le sili, sili, ese. E manuia lava le Ia, lena. A tago sao lava le fomai e ona le Tusi Paia ma le upu a le Atua. Tago sao lava le fomai faamanino i le au fia lelei ma le au oso i le moge oso. A, ma le alu sau ea e le malamalama, leaga e taua ia. Pei lava ona fai atu lau tala, faafetai tele leaga o lau foi lea tatalo, ou te iloa foi lea o le tatalo lea a le toatele o le tatou atunuu. Ia tulai mai Sa Levi i lea taimi ma lea taimi e toe tau faapupula mai i le lalolagi ua amata ona tau faasese ese e nisi e alu, e alu au tagotago ia mea e gata ai le savali a le tagata ae le sopo ai tatou i mamalu o le Atua po o mamalu o Iesu Keriso. Ina ua ou maua le video lea, le kilipi lea, ou te makamaka pea ma ou makamaka pea. E sao pia faatātā lafoga, ae o se savali tāua, ma o le mea sao. Aua tatou te avea ni viiga i se tagata, leaga e le o se tagata e tatau i ai le viiga. Manatua o mea na o viiga, o faalupega faa-Samoa mo faalagilagiga ma taulagiga, o mea na o le aganuu faa-Samoa ia. Ae a e fatua loa se mea e sii ai pei ua e siitā ai ma faasausili ai le tagata soifua i mamalu e taoama ma ave uma i le Atua Silisili Ese, ona moomia loa lea o le omai o tagata o le Atua. Leaga e mafai ona tatou kerisiano uma, tatou te faitau uma lava i le Tusi Paia. Ae e i ai meaalofa ua tuu i lea ma lea ma lea, e le laugatasia uma ai tatou. Manino i Afioga a le Atua. E i ai foi le na te faamatalaina miti. E i ai foi le na te faamatalaina gagana eseese. E i ai foi le perofetaane. E i ai le na, e i ai le agaga o valoaga. E i ai le, e eseese uma lava. Ioe, e eseese uma lava fua o le Agaga Paia e fai faameaalofaina ai tatou. So, e le mafai la ona tatou faapea atu ona ou te toaga i le lotu, ona e fai ou tofiga i le lotu, ona faapea loa laia, e, ou te malamalama foi, e mafai foi, leai, manino ia o Afioga a le Atua. Lea la, ua susu sao mai lava le fomai, o le Doctor Kamaloa. O lana lea anava, pei lava o le faalagiga na tala fia ai, pei o le tala fanene na fai ia fia ai. Ina ua manao atu Fogoti e sau sona alo, alo o Fagege i Falealili, fesoasoani i le taua o le paega uo. Ae aumai ai le tama o Keofa, fesili lea, e a lea tama ua aumai? Fesili na fesili ai Tuiatua fia ai. Fagege, e a lea tama? O la e moomia ni tatou toa. E toa le tama lea. E malosi. Leaga o le taua le mea la e fai, e le o ni faiga meaai le mea la e fai. E le o ni taelega i le vai vaeatu le faafofoga a le atunuu. E le o ni faaseega, e le o ni tagatia. O le taua le mea lea o le a fai. E a la lea kama? Ae fai mai le tali a Fanene, Fia ai, po o lau Afioga i le Tuiatua, se o le agava a le tama lea o le tau. Lona uiga, e toatele lau fanau, a o le masani, o le uiga lena o le upu anava, ia faamanino mo le toatele o tatou ia fanau foi na soifua i atunuu i fafo. O le uiga o lena upu o le anava, o le masani a le tama lea. Lona uiga ai e vaai pea Fanene, e ala usu lava le tama lea, a, ia pei o mea o tamaiti foi e fai le mea o le pelu laau ae alu sasa solo lea mea, a, ia e faasolosolo ai lava ina tafasi ae le alii ma tupulaga, lana tupulaga tau ae i ia mea ma tulaga faapena. Lea la e ala ai ona fesili loa, e a lea tama o Keo? Ae fai mai le tali a Fanene, se o le agava a si ou atalii, o le agava a le tama lea o le tau. Na ona maumalo a o le taua Fonoti, fa mai ma tofiga a le tupu tafaifa, Keo, sau laia, o le a e alu ma lou magu Samoa, ma lou faalagiga o oe o le anava o taua. Faapena uma la le mea lea. Lea ou te taumafai e tau faaipoipo faatasi le aganuu i tofiga ma ona faauigaga e o faatasi ma le mea lea. Ia ua faamanino sao lava e le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le fomai o le Tusi Paia. E tasi lava le ave i ai le sili, sili ese. Valoagaga le perofeta o Isaia, Ioe, e i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le faipule malosi. Ioe, o le peregise, o le filemu, o le tupu, sau ai loa ma le tama lea, o le sili, sili ese. E vaai la tatou i ai. Sau a faalagiga na, ua tatau ai loa ona maua e tatou le ola matatau ae soia le ola tau faafefe ma tau faavalea ma le tau faasee. Faafetai momoli faamalo Doctor Peniamina Williams po o Doctor Williams. Faafetai tele. Ai e le, e le, it's got nothing to do ni polokiki ia mea. Au foi nei o kou ki fua uma e foi kou kagofi koso faakākā ma fai kala ia, o ai lava o le a sauni e fai kala o le faifeau. Na ona ou faamanatu ai iā outou. Ai outou i te ua mea lea na tupu. Kou si, kou loaga le mea na tupu i le kāka foi ia le na, le na laulaua lea. A, le na nofo lau le ulukula o Elisaia. Ia, fai kau Tusi Paia. Ai tau le Tusi Paia le mea na tupu i tagata ia na o faifai i le tagata o le Atua ma lalau ma faakausuai. Ke le kaua atu e alu e faitau le Tusi Paia, a fai foi ua uma na e faitaua, tago e komigi mai luga i ai e faitau ai le toatele ia. O e la i e tapena e tau fai ni autala leaga ona faapea ua faapolokiki e le faifeau, leai, no. It's got nothing to do with politics. A na faapea foi o le Laauli a le Malietoa lea e ave i ai e tatou le faalagiga lea o le Silisili Ese, oi o le a foi le igoa, Taitai Sili, a, Taitai Sili po o le a lava, e le alo lava tagata o le Atua i le faasaoga o tatou i le mea lea, e le tatau ona faia na mea. Sa vaai la i le manino? Leaga o le tatou, ioe, o le tatou aitui lena ma lo tatou tuua agai i lalo mamalu e ave i. Faafetai, faafetai, o le lesona mo au, o le lesona mo tatou uma. E i ai lava mea e gata ai nai a tatou tau faapili foi ia ma na, se manaia lava e gata lava tatou i a faalagiga e tatou te avea ai. Ioe, lau Afioga i le Taitai matautia po o le taitai umi, taitai uma. E manaia aua leaga e sao e. I think, no doubt, Tuilaepa is, if not the longest, he may be one of the longest leader i le Pasefika ma le lalolagi. Ia mafai la ona tatou fai foi ia lau Afioga i le Taitai umi. Ia na lau Afioga i le Taitai pito i umi o le Pasefika, ia manaia. Po o le lalolagi foi pe a faapea e i ai ni faamaoniaga o la e sao o le Taitai umi lea. Ae amuia foi la i tatou a o tatou i ai i le faatalofa ae le i o atu i le malologa, amuia foi le tatou atunuu pe a faapea o tatou le taoto ai le lena matatia o lo o ia tatou se record o se taitai po o se Palemia pito i umi a sana nofoaiga. Afai o lena, sole, matuai ou mimita lava. E manaia. E ui lava e le o maua mai se tatou tupe foi lele, a o le uiga o le tala, ua taoto i talaaga o taitai o le lalolagi ma le, ioe, nofoaiga e amuia foi tatou ia. Ae o le faamalosi lena mo tatou lea ua saunoa i ai le susuga i le fomai o le Tusi Paia. Aua ne i tatou toe fai, ae tuu pea la latou ai ke kai a talitonu mai e uga tatou faalogologo atu foi ma faafofoga atu Samoa, ua faasaga e si doctor ia ae pe ana ta fai atu, ia talofa e, so mai le au soe. E i ai e i ai tama foi e sao ai le gokuleaga, e foi la tama e sese i ai. Ia e le, e le faapea fai atu a mea e tau fetuu fua e le faifeau ma le tagata, leaga o la e manino lava le tala a le Tusi Paia i mea faapena. E le lelei le mea na tupu i tagata lea na ulagia ia le perofeta. Ia, na ona tomumu a avatu se isi tasi tatou o i le malologa, ea, tou te fia manao i se isi tasi mo le tagata e faifai i tagata o le Atua. Ia, la avatu le isi tasi. O le a le mea na tupu ia Aloga ma lona tuafafine o Miriama? A, ina ua tomumui lava ia Mose, a o le latou lava o lona atuagagi. Na ona tomumu lava, lalau le ao Mose, lalau le a. O le a le mea na tupu i ai? Na le pela. Leai, o le faamanatu lea, lea ou te faamanatu atu ai faamolemole mo tatou. E le, o le soifuaga foi lenei, e leai ni mea e tau faapea mai seiloga o ni ekalesia lea faatoa malaia, leai se mea faapena. E le filifili ekalesia le Atua. Taatia le mea lena i lana faamasinoga se i oo e tatou te le i oo i le mea lena. A o e ua faauuina ma faapaiaina ma faamamaluina latou te faia lona finagalo, a, ia ma taua o faafeagaiga, ia o le mea la lena e fai ma faaeteete ai outou i le au gutuā ma le gutuleaga lea e tele ina soona faia nai faifeau. E le se e lelei lava lou soona faia o le faifeau tafaofao foi lele tulou la e suesue mea i le galuega a le Atua, aua leaga e i ai foi mea faapena. Ae feae gaga e fai mea na e le o le talaiga tele a o le maua o le tupe. Ioe. Ia, ae o le sese la lea o tatou, tatou sese sese i faifeau ma faafeagaiga tausia latou ekalesia, o la e tulivae i le ao ma le po, e le mapu le tagi ku'i ma tulivae i le Atua ia manuia Samoa, faamagalo Samoa, manuia tupulaga o Samoa. Ae e oso atu ai loa fai au mea ia ma aʻo i ai au mea. Ia lena ua avatu. Afai e, e alu e faitau ala gau taua atu le mea na tupu i le aualii na gaofi lau le ulukula o Elisaia. Elisaia. Ae aga te i la ae alu e faitau, leaga e le iloa faitau na e, na e ofo lea, ma e salamo. Ia a faapea foi ia, ia mafaufau ia Miriama, tuafafine o Mose ma Aloga, ae komumui, komumui ina ua talanoa le Atua ia, ia Mose, sau lea o Mose faatonu laua, ae manao foi Miriama ia e susue foi lona faamalama ma faagiagia lana fua. E manao foi Miriama ia e talanoa atu foi le Atua ia ia. A, tele ia o le mea o le Miriama lea e i ai nei. Afai lava o le faavae foi o le lua aiga o le Atua e talanoa i le tama o le ulu o le aiga, sau ai lea o le kiliva agai ia oe ma le fanau. Ia onosai. A o le anoanoai foi o le mea lea e i ai, e manao foi oe e sau le tama fai mai, ia ua ou lagona mai i le Atua, ae e osooso atu foi ma oe le tiga fai mai, ia na ou lagona mai foi i le Atua. Ia, sau ai loa maka mai, o atu loa maka mai, fai mai, e a? Lona uiga la o le tatou aiga ua fai lua lagona. O ai tonu lava la lea e sao lona lagona? Ia, o le mea lena na tupu, tomumu loa. A, na ona tomumu lava, ia o le mea lena na maua, le pela. Ioe. Ia ona ta vavae ese lea aua o tu ma aga atunuu na i uta ia. Ke maua loa i le maʻiga o le le pela, ia lona uiga ua ta vavae mai oe ma le lalolagi o tagata e ese le mea e ave oe e tuu i ai. Ia o faasoa ma mea e taua, taua foi mo tatou, tatou o le malologa. Foi mai. Ia, tatou faafeiloai Mose i luga o le tatou faafeiloai Miriama. Le tuagage o Miriama. Tatou faafeiloai le tuagage o Miriama o Godfather i luga o le tatou polokalame. Pe a Afio kulukulu i le iuga o faamasinoga. O nei lea na fai ai le isi vaega. E aafia foi ma lau ma si au tamai tagi, si au tamai tagi lapoa lea na fai. Tamai tagi lapoa. O Ou te le i maua la se tala foi lele po o fea ua oo i ai le ia le itu lea na i ai oe, aua la sa tau mai e le au tusitala, ia aemaise ia si tina foi ia Ame, a, na faaali mai le itu la e ofa mai, o le itu la e o la e sa ia ma ma aumai le isi itu la i o, le district court. O i ina na e fai ai le ia le mention la o le tagi lea na fai e oe. Ia o le isi itu o la e pei mo le Supreme Court po o le lea na o i ai ia le tulaga foi la lea le o le talosaga a le HRPP e fia avatu le latou molimau, fia avatu le latou molimau foi lea molimau i le foi lea le faatosina lea e taua ai le $100,000. Aua atu la o le tuafafine po o le tina foi ia Iuni Sapolu lea sa tu mo Tuiloma. Ia, ia. Ia aua leaga o le MCO la e tu mo le HRPP. Ae ou te masalo ia ai po o Merrill po o Precious sa tu mo tatou ia Toelupe. O faamasinoga la o lea sa tau taumafai e kulikuli, sa o le faiga galuega o tau kulikuli ma matamata pe mata o fea ua fai ai le iuga aua e foliga mai o lea e alu atu ia Sapolu e matua finau lava e leai ma se feau a le HRPP e oso mai totonu o le mea lea. Ia. O lea ua uma ona i ai le fetuunaiga ma le maliliega foi a sui e toalua e ave i tua la tagi. Ae manao loa la HRPP i le faamasinoga, aumai la se avanoa se i avatu ai le matou molimau. Sa faalogologo i tala ma feagaiga ma upu na fai, i le $100,000 lea e taua. Ia o le faamasinoga la lena lea sa tau faatalitali ai po o talia e le faamasinoga pe leai. Aua ou te iloaina o se, e le tatau ona talia e le faamasinoga ia ituaiga mea. E ese le e ese le oti lea e tagi ai le HRPP. E le tatau ona omai fua tagi i le oti lea. A ua manao lava e fai se latou mea, o latou e sue se isi mea e auala mai ai le latou vaega. A sa ou fia mauaga, leaga na ou talitonu lava i le amataga e matua le fetaui lava lea mea ae talia e le faamasinoga. O le mea la lena sa ou taumafai e kulikuli. Ia ua avea foi lou kulikuliga o le faamasinoga, ua ou tau atu i le press conference le press conference a Tuilaepa ma lana ma lau ma lou uso Sioeli. Oi, oi talofa e. I, ua talofa atu ai ai. Ka aka aka ia, ma koe whaonga ua ka aka ka pera kau puai. Vānge faafofoga mai Samoa. O a ni vaega sa lilifa ai foi le faatalanoaga a si uso ma le toeaina? E lua mea na o i ai, ae manaia foi le tatou talanoa i ai. Ia, manaia. Aua, ou te le iloa, ua sa ou tau maua le tala mai i Fagaloa, ua avatu le, ia le tusi foi la lea a le, a le poloketi, le Ministry o le lea e fai le poloketi, ia, i, i, i itumalo uma lava, a i ai le tagata e fia Taitaifono, apalai atu. Ua, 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 ua instruct la tagata uma lava e fia Taitaifono, e tatau ona apalai mo le avanoa lea o le Taitaifono. O, o le matua le fiafia Tuilaepa. O le matua le fiafia Tuilaepa i le tusi lea. A, o ia lau fai mai nei, ia, Sioeli, a o Taitaifono i mea lalolagi sa fai fia tausaga, o Taitaifono i fea, Taitaifono i mea tetele, toeitiiti 10 le lisi o mea na Taitaifono ai le toeaina. Ia, nei ka mai mea lau ma kera ko Taitaifono. Oi, o kera Taitaifono, o au Taitaifono. E tusa la o le malie i lau faalogo. O lea e keke'e Tuilaepa i faiga faavae o le poloketi. Ma o lea foi la ua tau e Tuilaepa na te avega le mataupu lea i le Faamasinoga. I le Faamasinoga. Ona e le tatau i se isi tagata Taitaifono e tau atu Taitaifono ia le faipule. Ia, manatua foi la lea ua i ai ia faiga faavae. Ia, a o atu nei la e o i le Faamasinoga, ia, o le faiga faavae lea e tatau ona tilotilo i ai le Faamasino. Vagana la nisi reasons po o nisi mea ese mai. Ae mataulia foi o Tuilaepa le isi itumalo o lea e matua le talitonuina lava le faaaogaina o le seleni i taimi ua tea. I think ma isi foi itumalo pe ono ea, ono itumalo na e lavea i lalo o le laina lea o le le faia faalelei. Atonu o le mafuaaga foi lena lea ua ala ai ona agai le ia le Matagaluega o le poloketi e faasaosao mea ia aua ai ne i toe piopio. Ae ua matua le fiafia ai lava le toeaina. Ia, se tatou vaai la aua leaga O lea la, o le mea la ua fai mai ua ave lana tusi, la ua fai lana tusi e ave nei, e tau atu i le Ministry o le poloketi, o ia e Taitaifono, e nofo ai ma tofi. O le mea lea e manaomia e le Fono, o le avatu o qualification. O outou uma lava ia, aua leaga o le mea lea e tau mai nei faapea foi lele, e le faapea ua over qualify pe faapea ua qualify ona faapea lea e okomeki lava piki oe. Toe ave faalelei lea, toe submit faalelei lau application, ave i ai mea na e Taitaifono i le lalolagi, lalolagi atoa ma le lagi ma le lalolagi. Pe ua toe tauma le toeaina e toe apalai se mea. Pe ua tauma e apalai. O le mea lea o le toeaina, tau loa ia ia, okomeki lava le, okomeki loa. E ona ua masani lava e tofia ai, faatoa masani lava i mea e manao ai. Lea la ua toe faaui i le auala e ui uma ai tagata uma i suiga o faiga faavae. Ua faigata. Ae kee loa le uluga. Ua matua faigata lava. O le mea la lena e malie foi i lau faalogologo nei, aua e foliga mai ua matua le fiafia le toeaina i lea faatulagaga ua i ai. Ia onosai ia, o faiga fou lena a le Malo fou. Ia ma le isi mea, o se mea na keke'e ai ia latou mai lava i le amataga. A o lea o le a te i ai manao foi lele e faapelepele ma fao, ma fao le poloketi, a o lea e fai atu le mea. I think o le manatu ma le finagalo o le faigamalo, fai faiga faavae ia, ina ia alu tatao le seleni i le itumalo ma ona tagata. Ia ese foi le mea la e laga mai e le toeaina, tusa la e laga mai e le toeaina ia mea ia na ou faalogo atu o faaletonu. Ae o na mea, fai foliga mai le isi mea, e tatau lava i le toeaina ona fai sana failautusi e make sure e follow i mea nei. Aua leaga o le tele o mea e faalogo atu ai talanoa mai le toeaina, o mea ua uma ona sort out, o mea ua uma ona siaki, ua uma ona okika. A o lea lava e pese mai lava le toeaina. O la e pese mai lava le toeaina ma faaaoga foi lele o ni mea e justify ai mea ia e le fiafia ai. Ae mafua mai la i le leai o se isi, ia atonu aua e tatau foi ona fai ni latou fono, ia ma talanoaina lenei mataupu, ia po o talanoa foi, ia ae le fia, e le fia talitonuina e le toeaina. Ia ae o le isi la mataupu lona lua lena sa ou vaai atu na agai i ai, ia na agai i le fono foi la lea na musumusu atu ai le CEO ia i le Sui Palemia foi ia Toelupe e nofonofo pe le iloa fai se mea. Ae vaai la i, ia, ituaiga faiga lava lea foi na ta talanoa ai ananafi foi, a. O i lea e mafua mai ai le le faaaloalo o tagata. O CEOs. O CEOs ma tagata lautele, aemaise foi ia latou support ina le HRPP i taitai o le Malo. Ia fai mai, ia, o mea nei o Minisita e tele e le tagata atamamai, e atamamai ai CEOs, a o atu o le fia popoto, o atu faalogo. Mai, lea la a aoai tagata, ia aoai CEO e faa... Tainoino i Lea la aoai e CEO e faatonu Minisita, ma foliga mai o le Minisita i lalo o le CEO. A, o lau faanoanoaga lena i lea na ou fai atu ai i isi taimi ua pei o tau fia puai vaeane le faafofoga mai a le atunuu. E te atamai i mea e ata ai, ae i ai mea e matua le tatau, le tatau ona tuulafoaia e Tuilaepa, ona o le tofi, o le tofi. Po o le a lava le faavalevalea o le tagata, e mafai uma lava e tagata ona learn, you know, e aoao ma aumai, a o le mea lea o le faaaloalo i le tofi, ia e sao ai lava ia. Ou te manatua lauga foi sa fai i le Maota i le taimi a o ola soifua Nonumalo. Ae e mamalu, e mamalu. E le o oe, a o le nofoa. Kusa, kusa o le, o le faapea mai si toeaina foi le loia lea. A o mai, e le o oe, o le nofoa. Kusa, kusa o le faaaloalo lava ia ona o le nofoa o le kofi. O le kofi. A o le tagata lea i totonu. Ia, le silasila lea ia tau. Tatou atu muamua i le mataupu o le Taitaifono o le miliona, po o le poloketi miliona, lea ua siitia i le 2 miliona. Tusa ua fologata i le toeaina ana vai na palu. Ua fologata, o le a le uiga o lea faamatalaga? Ua faigata ona toe apalai i se mea. Yeah. Ua faigata ona ia toe taliaina, e galo ia ia o la e Itu Agai. O nei mea uma Samoa, toa pea le tai i lau faafofoga. Aua e le tatau ma e le taitai seetia ai ia le faigamalo ma Minisita i le i ituaiga saunoaga nei. Se fukuuga ia le ave i le faamasinoga. Tuu e alu e toe faafoi i le faamasinoga aua o i, o i na matua tu ma tetee, o i na nofo lalau. Manatua mai, a o faafofoga mai foi le faamasinoga ma Samoa, o le tagata muamua lea na afua ai ona soli tele ma tau maualaloina le faamasinoga. Ia, Tuilaepa. A foi o ia lea na mafua ai na alu aumai uma solo kekee ma faasavavali uma tiga o Samoa ma amata ai ana faiga ia ma le mafaufau ma faaoloataua i le Faamasino Sili. E leai lava se isi e sili i luga o le Faamasino Sili. O le faauluuluga lena o Faamasinoga. O mea foi ia i le toeaina, a alu atu e le, e le, e le foi gale e le faapea e favour mai le Faamasinoga ua le manuia ana case, ona sau loa laia lea valo ma faaleaga le Faamasinoga. Ae a alu atu i se vaega e ono, e ono sau ai le tali ua manuia ana taumafaiga, sau loa lea viivii ifo mai. Toe pau lea o le matou, ia lea foi ua tatou faalogologo atu i ai i lana tala. Toe pau lava lea o le faamoemoega. Te iloa le tala a le Tusi Paia, Tuilaepa, o lea e faamoemoe i le tagata e fano. O afioga ia, le ala foi lea na e pau ai. Tulou le faafofoga a le atunuu. E te le o, e te le o, e te le o taliaina talia loa le faamaualalo i luma o le Atua. Mai foi la i au saunoaga, toe pau lava lea o le matou faamoemoega lea i le HRPP koe o le a? Faamasinoga. Lipi faamoemoe i le Atua. E silasila, a o le agava le FAST, e faamoemoe ma lalafo mea uma i le Atua. Po o fea la e kami mai le faamasinoga, kami mai ai ia, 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 ia le Palemene, kami mai ai le Malo, kami mai ai leoleo, kami mai ai ia pai ma la e fai. E tasi lava le e i ai lana amiotonu. E tasi lava. O lea la ua avatu foi le manaia o le ma fautua. E te le maua fautuaga nei mai le maota na e te alu i ai. E te le maua i ukaga ma ngā mau, tulou. O le faanoanoa ia o lou loto le ia taua pe a ou faalogologo atu i ia ituaiga tala. A le faalagolago le faalagolago i le vaai, ou te faatepa outou Samoa i le, i le, i le tatou faigamalo muamua, lea na malo mai ai i le 2021. Na matua leai se faamoemoega o Tuilaepa i le faamasinoga. O le a le mea na faamoemoe ai? Constitution. Na alu ua pogi le faavae. Ia na ae sau Fiame sau ma le rule of law. E tau manatua mai le ua fetoai ai le faavae ma le rule of law ae tutusa lava mea ia. Leaga e leai se isi mea i luga atu o le faavae, ae le mafai foi ona gausia le faavae aua ua break ai le rule of law. E tasi lava. A o taitai nei, e fiafia tele feosofi e opogi mea tau Tulafono, tulou, ae, ae pei e faatuatuanai le Atua, tulou. Tou te silafia tatou Samoa e le keikei iloa, leaga o le Atua e fuā le ia tou. E fela i kala ia faamoemoe, mai koe tasi lo matou faamoemoe koe oka oka e. O le tou te iloa le uiga le faiga o le tala. Ae po o a foi nei faamasinoga, a malosi lava le Agaga Paia o le Atua e musuia le faamasino. O le uiga lena o lau tala. Po o ai foi le faamasino na alu atu e fia corrupt, upu moni lava ia ma upu tautino. Ae a i ai lava le musumusuga a le Agaga Paia i le taimi lava lea, a, e faaosofia ai lona loto, please, fai le mea sao. E toe sui ai i ina. E sui ai i ina. O le uiga lena lea ma te tau avatua, faamoemoe ia i le Atua. Lea ua avatu le tuualalo lelei mo lau susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Tuu ia lou faamoemoe i tagata. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia, e fago le e faamoemoe i le isi tagata. Ioe. Ana ua e tulivae ma e faamoemoe sao i le Atua, o le Atua, o le Atua e faamagalo. Ia, se e leai lava ni agasala e, la e sau le Tusi Paia. Na o le upu leaga lava ma le upu vale i le Agaga Paia na ta te vaai atu na e le, a o isi uma mea uma, se o mea e mafai ona faamagalo. A o le ituaiga talanoa lea lea e aumai nei ma ituaiga talanoa ia lea e fai mai, pei la o le vaega lea e te le faamoemoe. Vaai foi la i lou, e te faalagolago lava oe i lou poto. O le mea foi lea e ala ai ona e tetee i le faigamalo. Ma i lau tala lea ou te fai atu e faamalosiau foi i le faigamalo. Tou afioga i Minisita, manatua mai foi, na palokaina outou ona o tou folafolaga sa fai. E taua le tatou faamanatu. Taua. Nga palokaina outou, ona a kasi lea vaega nga matua fiafia uma ai tagata, ina ia aveese mai Taitaifono ma tagata i le fono i, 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 i mea o fono faavae, ma i latou e tetee i le poloketi. Leaga o le poloketi mo tagata. Manatua mai foi, o le pepe lea a le FAST, o le faku lea o le FAST. Lona uiga, e le mafai ona e avea e faakausikama se tagata e sauā i le pepe. E lako e vaku lau tala lea, na amata ona fia toso le loloto. A o faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, o ula ia ma laei, aemaise foi le Afioga i le Palemia. Ei, ma te le o faatonuina mai foi le tatou polokalame e avatu lava le tuualalo, ae taatia i ina e Tagaloa Tusi outou. Ae aua ne i galo, afai o le pepe lea, baby, a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e te faatuatuaina ni lima sauā ma ni lima lalau ma ni tagata e omai na tetee e le fia tausikama. Ua tatou avea, tatou avea la le, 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 le ituaiga mea lea o le aiga. E mafai ona e avea le pepe e tausi ni lima o ni tagata e sauā, e faatautala, e le kea, e sue mea, e le, e le ano. Ua foi, ua foi a uma le, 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 le term nei, they don't care. A ua foi a leaga, pe, pe le kupu le pepe, pe kulou le gagana o aso uma, pe pe kulou, po o le a lava. They don't care. A foi langa lai le lako alofaga, o le lako alofaga e, e le o se ma kama, e le o sau kama, o le kama le FAST. So o le tuualalo lena, o le tuualalo lelei, aua ne i tatou suia fua ma suia ni mea, ina ia tau meet ia mea ia e fai atu e le toeaina lea. Tulou, tatou alu i upu sasao. Leaga na matou paloka mo se suiga, matou te le i paloka mo se afa suiga. Ioe, aua lava ne i seetia fua a le malu o le tai taeao. Aua foi ne i tatou popole i na mea o a alu, fai talia ia ma alu e ave i le faamasinoga. O la e nofo lava ia ma faapisipisi solo ma make use of his time, pei o le tatala ananafi. O le faapasi taimi lava le mea lea ua fai, aua ua leai ni galuega lelei e o ifo e fai. Pau lava lea o le mea lea ua fai. Ae afai tatou te naunau e tupu ma lauolaola ma soifua maloloina le pepe a le FAST, o le poloketi miliona, faafailele pea i aao o i latou e alolofa, e loko i ai, e lagolago foi i ai. O le tulaga lena lea. Malo. O ke aumaiga le, le, le vaega lea na e pai ai Asiata i mea ia o Tulafono ma le Faamasinoga. Nai tausaga ua tea sa toalua ma tamaiti Samoa sa ave le vasega o le tau o le commercial law. E tasi lava le mea na oo mai le vasega lena seia oo mai le aso e faigofie ai ona ou malamalama i Tulafono. Fai mai le KC sa faiaoga ia matou, ia si tamaiti lea o le uso laitiiti o Papalii foi lea Poloa sa ma vasega. Ae i ai se lana tala na fai i le isi taeao faapea mai, e leai leai se Tulafono e le pai i Tulafono e 10 o le Tusi Paia. A o Tulafono sa... Tulafono uma lava e i ai lona sootaga Koneki. Tulafono e 10 o le Tusi Paia. Ae malamalama la i ina, ia sau foi ma Tuilaepa ia fai mai alu i le sue le amiotonu i le fono o le Faamasinoga. O le amiotonu la e sau mai Tulafono e 10 o le Tusi Paia. E leai se Tulafono e le link i le Atua. Ia, ou te le iloa po o le a le mea lea e sulu ai o la e sulu i le Tulafono ma le amiotonu. A i ai la se isi Tulafono e ese mai, aua o lea e fai atu, o lea e ese lona finagalo i le mea lea e alu e ave i o i le Faamasinoga, e ese mai, e ese mai le Faavae ma Tulafono la i o. Ia, ia pei e faigofie aua leaga e tatou foi ma isi mea foi faigofie na malamalama i Tulafono. A tilotilo po o fea Tulafono, o fea Tulafono e 10 e link ai na Tulafono. O lea la, tusa o le mea lea ua oo i ai le faasoesa a si toeaina. A o nei foi loia se i fai alii ma toe musumusu, aua o le tou aoga foi lea. Leaga o le Tulafono golden rule lea faaloia, if there's a case, then fai. Go ahead. Ae afai e fai atu, leaga o le mea lea la tupu lea ia outou. So le la oo ai i mea totino o le FAST la aapa mai le lima o le toeaina i totonu. Ko ki se mea le kamo. A lea vai o le mea lea. Tulou. Yes, it's for the country. Ae o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lakou e aga le agava lea. A faataunuu la, e pule foi latou i le faiga. ae, ae manuia uma ai Samoa atoa. Ia. Ia o a foi ngā mea alii e, e taitai oe e le HRPP, ae na o nai ika valea ua fai atu e toe apalai. E lelei ona e fai atu e te toe apalai, ae leaga le fai atu e. Leaga faapea mai e te le agavaa. E te le agavaa. Aua po o le a lou agavaa, po o le a le tele o faailoga afai e te le agavaa ona o lou tago faaaogasese o tupe, ia koe te a faapea atu e gaoi, a, ia pe o le tagata foi e gaoi. E le agavaa, e le agavaa se tagata e tele ona faailoga ma tele ona experience ae gaoi pe faaletonu pe fai mea valea, a, e le o le qualification lena o se tagata e. Ae o le eseesega la avatu sao lelei lau saunoaga Godfather. Ma le isi la vaega, e sala finau ia mai la ia tulou, e sala finau mai nei ia o Papo, tulou, sa Meleoka, o Fiti, e le i, they never had a chance. Ia. Oi mau mai, Ia, ko se sala finau mai nei ngai ngā kangaka. A mai ia, mai ia se i prove atu foi makou ia ma mea uma. Ae o le finau mai lea o le tagata na muamua, o le poloketi muamua lea na tufa tupe. Vaai la ko ia. Ko iki a ka faatusana mea lea atu le epa le i fafine foi toalua lea na na finau le pepe. Ah, le pepe. Ua ua oki loa lana pepe o kola. Na oki loa kola, ah. Ni fai pepe loa le pepe foi lea. A si fast la. Ah, fast. A le a le mea la o le mea lea ngai. E le se i fia fai pepe foi na faamalie faalelei lea. Ah, ia rufi. Sorry, ai oso, ai oso koe surs. Ia lelei la si, e lelei la si kinga nga kai so bonga fa mai. Ia ave ia ma oi, ave ia ma oi, a le fast. Leai. Malia ua oki lau kola. Ia alu e kaku fale lau kola. Ah, sele, se matua tou malie, matua tou le mamali. Matua tou le mamā lava ma nā mea tou te fai. Ioe. Ia, ia ka ika foi la. Aua laga o policies, o mea fesuisuiai. Ah, e le o ni kulafono a mea kai peresia a mea kamau. Ae e fesuisuiai ai totonu o le pulega a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a le Malo foi. E le pasia i totonu o le Palemene. Ioe, e le se mea faa-Palemene, e le se mea faale-faamasinoga. So, e ke iloa outou, e uga laku, e laku malaga case lea, ae faapea mai le faamasinoga. Vaai, alu alu e ave mea agaga o le ke, kusa e leai se eseesega o le mea lea, ma le faitauga foi lele na fai le faitauga foi e va i le 300 palota. 300 tagata e va ai, ae toe fai le recount. Manatua foi ta te le o talanoa i itumalo. O itumalo latou ta te manao ia o uma tupe nei i itumalo ma maua ia tai 2 miliona a le itumalo ma mea. O lea ta te agai i le taitai lea e faaletonu mea a le itumalo. Manatua mai itumalo, aemaise itumalo ia tu mai HRPP. E oo foi la ia tatou, tatou sui tonu le Matoriniu, le Pa ma Saleapaga ma a. E leai se, e leai o le, o le agaga ia ifo tonu lava le poloketi mo outou. O le agaga ia e matua tatau ona matua, a o le agaga tonu ma le, ma le auga o lenei faamoemoe, ia aveese mai e na keke'e. A, faipule lava ia, na o le faipule lava. E leai se mea la a faanoanoa ai fua itumalo ia lea e vaai mai e le o, a, leaga e mafai ona alu atu se sui o le FAST e alu atu e taitai, ae e sili atu lou manuia i o oe lea e te HRPP. Ma e le tatou te talanoa i le tufaiga o le resources a le Samoa ma le itumalo ma le faaaogaina o tagata atamamai e faia mea nei. Ia, e toe oso atu foi o la e faipule. Faipule, toe i ai totonu o Komiti Faa-Palemene, toe i ai Komiti a le Fono le Malo, mea faapena. A toe oso foi manao e lote ma le Fono Faavae. Sumalie. Taatia le Fono Faavae. Tau o sumalie le. Sumalie le tago, tago, ia. Ai o lena. Toe aveese mai ma nei mea o tupe a. Taku ai. A o le sumalie le mafai ona toe tea ese ai. Alofa mai oe. Ka fio la pe ana faapea na se 50,000 le itumalo. E le taitai fia fai. E le fia E le fia tago i ai, e le fia gau i ai. Aia. Le taitai fia gau i ai. E aua la lea ua two meals e mea. Ua two meals, ah, sorry. Le ia ka ua. E 10 meals i le lima, i le lima tausaga. Lima tausaga. O le pisinisi. O le pisinisi. Lau vaai atu o le pisinisi le mea. Ah. Ma e tele lana sao foi le E 10 miliona. Se mai ka sina tatou faataitaiga foi gale i luga po o ready si tatou kalafi. E lelei foi le fai matogi tatou kalafi. Ah, sina vaega pe a ready mai foi aua e faaauau. Outou, ae manatua, e le gata na o le 10 miliona lea o le poloketi. Ese mai faamanuiaga faaauau o le penisiona. Ia na, penefiti a ese mai tagata mea na. E i ai manaoga tumau, po o aafiaga tumau, ese mai i le newborn babies, ese mai le anoanoa. A faaopoopo faatasi uma foi tatou toe asia se isi po o fai se isi itumalo foi lele tu taulaga, ia po o le pa. A maua foi le pa, mai luga le pa, mai luga le pa ma le itumalo lena faamolemole. O le aoga o le mea lea i Asiata, o le tele o tamai scholarship la e o atu tataa solo i o ua leai ni galuega ona o lea ua fao uma e le vaega lea. A lea manao e toe ifo. A lea foi o le a toe ifo toe fai. Manatua mai le taua na ua e tago tonu lava i le fatu o le finau lea ma lea tele ina ou fai atua sao ai ia gagoa many many moons ago. Manatua o Vui le isi la e faafofoga mai, na matua masamalaina le vaega lea, a alu loa mo le agai i luma, aveese le mea lea ma faipule. Aveese? Aveese. Ona o lea laga manatua o le mea amata ia ia, la e taumafai le FAST se i sologa lelei. E masau loa le alu o si a tatou taavale, tulou, po o le tatou, po ua savali le pepe ua matua tamoe, tatau loa ona tilotilo aveese mai ona o lea tonu lava ua e saunoa i ai. Silasila oe, maua le totogi faafaipule, maua alauni, maua ia komiti, komiti e le involve solo ai. Le talanoa sao general. Komiti a le Palemene, komiti faa-Palemene, komiti suesue, faa-Kapeneta, o a uma. Oo foi i le travel, kava mea uma. Vaai, accommodations, o le travel, alauni, taavale, meaai, taavale. Sole, o le matua tulea lolofa alii. La saga fai i fea? O le fesili lena. La saga lau i fea nei mau tupe i outou luga? Na ona tou faataga, o tou malamalama le totogiina o le Taitaifono na e totogi ai foi le, o le matua e sili atu nai lo le totogi o le leoleo le faala i le aso atoa ma tele ana galuega e fai ma, ioe, le teitei foi o nai leoleo fee solo ma iu i faiga o nisi mea faaalatua. O le uiga o le faamatalaga, matua tou eleele le malie i vai. A o fea le tou tautua lea tou te oole ai le atunuu? O le fesili, le ala lea e ala ai ona ou fai atu ou te le talitonu au i lea tala, e fai mai e o e tautua. Tulou. Leaga o le upu tautua, e le totogia. Ioe, o le mea lena e tau o le tautua. O le mea e tau o le faigaluega, e totogi. O ngā la e tou te faigaluega tou te le o tautua. Ae afai loa e faaaoga e le tagata le upu lea o le tautua, o le a le mea e avatu, talia ma le agaga fiafia. Mea na e tau o le tautua. A leai foi se taui, leaga e le toe faia e oe lou taui. Ae a faapea mai o lea tou te fia o atu tou te faigaluega, ia se i fetagofi la e faavasegaega, ua fia ai la i i tou galuega. Manatua mai fono faavae ai nei. Lea faatoa uma atu ona faatalanoa le vaega foi lea, le tatou action team Monroe, aua faapena foi isi pitonuu o outou. O mea, o local boards, mea na e tau o fono faavae. Ia, ua leva ona e soifua i nei i Niu Sila, Godfather. E i ai ni local boards e toe omai ai ia MPs? Leai ma se isi. E omai uu ai ni Taitaifono ma ni mea. Ia ua vaai la tatou. Kua leai ia. Ae o le isi la itu lelei o le vaega lea, o le aua le avea i faipule, ke iloa lau tala, o i e train atu ai tagata e o e avea ma faipule. Vai foi la i local boards, councillors, vaai, uma, laku le isi sa i le local boards ai nei, lau, o le fono faavae, Taitaifono, uma ka Taitaifono mei, meia, i nei ia tatou le system, ia uma faga i luga, vaai. A o le mea lea e i ai tatou, faga sao lava faipule, Minisita, ae toe sau toe uu ma le mea lea. Sau toe uu ma le, ma le kofi o le fono faavae. Ae vaai tatou i ai. Ia, ae o le a foi kauga i Laauli o le mea lena. Ia. O le, o le, o le uiga la ia ua, ae ua faalautele tusa o le faalautelega lea o le ma faasoa. Ae a tatou sui le mata o le niu ma tulituli matagau folafolaga ma aiaiga, a gaugau le FAST e malosi ma matua ma tino lelei ma soifua maloloina le pepe, faafailele i lima ma aao o tagata e talitonuina. O i ina foi fanau mai le faamaoni i le faiga o mea a le Malo. O nisi o la o i ina le Fono Faavae mo lumanai e taumua e faasui, faasui faipule. Ia e lelei le omai ua, ua, ua iloa mea e tatau ona fai i le itumalo. Lena. Ae manatua la a, a ave se avanoa e ese mai ai Taitaifono, a, e le ni faipule po o ni, o le tele o le training field. Training field lea le ua sau e train ai. E alu atu la i o i le, i le, i, pe a saofaga foi lele le palota. So le e talanoa atu e malamalama uma. Lea la ua tatou sau i le vaega lona lua ua nofo ma faaoloataua ma toe taumafai e faa ia stir up foi lele ma faafelotoleagaai ma sii le faatauta le CEO agai lana Minisita. E vaai tatou i nei ituaiga fautuaga faapea. Silasila la tatou i nei fautuaga faapenei Samoa, ua soo ona tuutalaloa talofa e. Ae ana o ia la e Palemia, talofa e ia outou ia tou te tomumui. La fai lau lau kala lau kala asiaka. Sa sa fai au ma sui Niu Sila e polokiki Samoa masani no no alu e fai. La o le taua ia Matagaluega e lua. Ae ke iloa le taimi na matou fono ai Samoa ma CEO ia toalua. Fai mai o le matua gutu leaga o Tuilaepa i le lauga a laua le aivalea, palauavale, a o tagata o tagata lelei. A fai mai, e se mai fesoasoani mai o makele, male loa pe mea fai. A la lau mai nei ma sau solo palauavale a Tuilaepa ia maua, na o le mamama. A. Ia o mea la ia. O lea fai lau leaga o lea e mautinoa o ke aka i ai ma le mea foi lena na naunau mai ai CEO taimi ia na ou alu i ai ma matou talanoa. Le faiga o latou e Tuilaepa. E matua leai ma se faaaloalo o Tuilaepa i le CEO. E lalau pea faiga o lana fanau, palauavale i ai. Ia, o le mea lena e ituaiga mea nei. Na sau loa lea, toe sau toe fia lelei ma CEO ma toe fafaga CEO e foi nei e faatautee i foi nei Minisita. Ia, a o le mea lea sa na faia. A foi lea ou te fai atu e le taitai mafai ona ia, ana o ia la e taitai, manatua mai, pe ana ta tapisa atu ma ta fai atu, o le le fiafia o Tuilaepa i se tasi o CEOs, na mafua ai na ia suia le mea lea, lea ua, lea ua konekarate ai CEOs e tai, tai 3 tausaga. Ioe, ona o le CEOs e le tau faailoa lena vaega. Le fiafia ai le toeaina i le fai atu o le tonu ae tetee mai. Ah, sui loa pasia ma le, ma le, ma le latou Tulafono. Lea na, lea na, na fai ma le Tulafono ina ia pasia, faakonekarate loa CEOs. Aua foi la le ituaiga mea lea na ona uma kili oe. Ia. E te le tumau. O ia na suia. Ia, se toeaina foi o Limoni latou ia. A foi lea ou te fai atu, o ia na suia le mea lea. O le mea lena ou te le malamalama ai i isi CEOs ia lea e o atu. Ae a na faapea e le suia Tuilaepa le mea lena, tumau lava outou galuega tou te tauri seiloga ua e solia tula ia vaega a i tulaga o le o vaega foi ia faale-galuega.